alanga fia oe le tama fine e Jerusalem. Whaauta o le aruatu lo tupu i ate oe. O ia o le ani o tonu ma le whaola e ana malu oe. O lo te e le asi. O le tamai a silifo. Vivi atu ia o tou i le ali. A wae le lei oe. A wae whaola lava lo na rofa. Ia whapea atu lava i Israel. E whaola lava lo na rofa. Se o tātou te tā. Lo mātou tu ai. Le suru whainga o tangata whātua tua unga. Se e manawa mai lo o ngāma ko ia. Ia mawhai aira na mātou lo mona ina lo mafuta mai. I le tāpua inga a lau whanau whātua tua. Ia te tala ina aina mātou whārongo. I le ami mālu mai o lo o ngāma. E taita i atu o mātou loto tāpua i lau whiu. Ma mātou manino ai i lo au ai mai. E ala i a Jesu o mātou te talorunga. Amen. O le pese luas fulmani tō. Luas fultolu le vi inga o le atua. Tātou te pese ai.
tus whiwhiria o nei vai aso, ma le nei sa. Mai le whengenga tuai. I saia I lono ta uku e ono sifuru ma le lua. Whaitauina e amata I whai uku e sifuru. E o atu I le sifuru ma le lua. Tusi le profeta Isaia e ono sifuru ma le lua. Whai uku e sifuru. E o atu I le sifuru ma le lua. Whaafunga mai ai le whionga pa ia ale atu. Ui atu, I nā ui e tuia e whai tito. Te ule ala o le nu, whalau le lei. I nā whalau le lei ia le ala tele. Iau e se ai maa, I e whātua lunga stanga vai mo le nu. Whaauta, o whaai loa e le li e o e le tuku inga o le loranga. Whai atu le tama whiwhine a sion. Whaauta, wo o mai no whaora. Whaauta, o loa ia te ia lana tauki. Wo i ona luma fōi le tutongi o lana kāpena. E ngō fōi I la tōu. O le lupa ia. O e o whātau wina e rei. E ngō fōi oe. O le a ai e uia. O le a ai e re la fōi. Mai le whenga I fōu, tala le leia Iesu ke riso wha maumawina I tū stala o mātei. I lono tā uku e lua sifuru ma tasi. E whaitau, e a mata e whaiku mua e o atu I sifuru. Tā uku le nei sā, mai li tusi whaitau aso. Mātei o e lua sifuru ma tasi. Whaiku mua e o sifuru. Wana talata I la tau I Yerusalema, wo o I peke whake I le munga o olive. O na awina atu ai lea Iesu o nso o e tōrua, wo whape atu I a te ilau. Lua teo atu I le ai o lumanai o lua, o na iloa atu lo le o lua o le asini o na noa. O lana tama fōi o whaatasi mai, lua te tala ina, I le te tai mai ai I a tea. A whai fōi e whai ane stasi se uku I a te o lua. I o ua whai atu. E manao I ai leri. O na tu loa mai ai lea e ia. Woa nei mea uma. Nei e tau nuku ai le uku o le perefeta o whapea mai. I o tau whai atu le tama whiwhine siona. Whaauta. O loa whio mai I a te oero tu. Wanga manu o ia. O lo te e le asini. O le tamai asini fo. O nao ai lea o ia soo. O whaia fo I la ua pei na whetalai tuai I Iesu I a te I la. Mo la taitai na mai fo I le asini ma le tamai asini. O whae I ai o lato ofu. Ma whate e ai o ia. O le toa tena le motu o tangata. O wholo o lato ofu I le ama. O isi fōi mo lātou sala I la lao la au mo wholosia ai lea. O le moto o tangata o mua, ma e o muri. Mo ala langa I lātou mo whapea mai. O sana I le alo o tāwhita. Ia manuia le fio mai I suafa o le. O sana I mea e au pito o luma. Wo ia I Yerusalema. Ona vevesi ai lea le ai uma o whapea mai. O ai e ne. An whape atu ai leo le motu o tamata. O Iesu le nei le profeta mai Nasareta I Galilei. Ia whamaninga mai le atua I o tātou whanamolongo I la ngāwhio. Ia te ia o lono vi ino. Nei e whamavau. Amen. Se o tātou te tāna. Le atuae no mātou tupu sirisi. E ui lava I nā vea la o fio ma tupu. Ai o siri atu na mātou I loa la o fio I lo o vea ma au. E ui I lo no magu ma lo ma losi. A o siri na mātou I loa la o fio I lo o vea
ma fesoasoa ni sili mo le tangata maulalo ma le amu nei. O lo mata mo fie, o whaalia ina o fuanga mata ngā, ina ua e awe iai le olo fō, ma le whaamo e moe le. O mātou tāpua e whātasi atu ma lo tunu. O lau e kāle sia o le mawhai o no o i wharisā e tāpua e whātasi ai. O no pui puinga o lo mātou tunu, i rea awhia ai le nei whaama ioti. O mātou whaafitai ai i awa noa o maua. E mawhau whaatasi ai i le nei Jesu sātau. O logo fio atu whaatupu i Jerusalem. A o le tau unga le nei vai tau le leni. E ui e tau atu i au puapua ngā ke riso. O whai fōi ma whaamawhana whana i lau whanau. O mawhatia i ki ngā o le nei whaama. Whaafitai o mātou te tai o lo tau la mua mo le manuia lau tele o tangata. Whaafitai o unanga ese ua whesoasoani i le mawhitianga o whea ngai ma lo langa. Ua mātou whaafitai i au uonga fō mai, tama tai mari i tau si mai. O whanako tonga ese ua whesoasoani ma whai mo a ao mo tangata mawhitianga. Whaafitai mo ta mau a inga ma so sa fō ai, ua tausi ai no mātou wola o so. O ala ese, ua ui mai ai au whaamanu ianga, mai le mālo, kampani ma whaalapu tukutonga. Ua tino ai le lofa i au tangata. Ua whaafitai fōi i lau e kāle sia o lau tino i le rolanga. Ua whai maala e mānawa atu ai le ola fōu i no whuanga o bomi ai. Whaafitai i logo fio mai. Ua mawhai o mwhisota i ai o mātou mawhitianga. Mai lotino ai logo lofa ma pōpua ngāna e mānu maro ina. Ma lo mātou sao tonga. Iai lau fio pēlo vi inga le ni mānu maro. Nei e whaawawau. Ua mātou whātou ese. I le tēla o mea ua mātou whaia. Ua whaanu mai nai la o fio ma lau ngāwe. E ui na wā veng mātou mo kerusiana. Pei tai o whili pēr tangata e whaia mio māta ngā. Ina watu ina nau i tamau a inga o leo lama. Te i alofa ma whaamamalo mai i mātou. O nā o na mātou tau i lo whaamaoni o so uma. E pole e ata mia i o mātou o lama. O mātou sa ili o mātou manuia i le whaapa ina o ola oisi. E ui o mātou i loa e le sao. A o a vere tu ina nau maana o a mionga māta ngā mātou te whaia. Se e lofa e whaamana o mai au o unga mō tangata le whaamana. O mātou te tālo o na o le nei vai tau me le o mai i whaamana. Na o mātou lei loa la o fio malo o lofa, na e fua ina ai le rana. Ma tu mai mātou te tausi ma le lofa ia. A whai ko o mai whaamai o na o mātou whātamana, ma le tu ina nau tupe, le atu ai. Ia e lofa ma whaamana o mai i mātou. O mātou tautala pēr i le lofa, o le whapea ina mātou mea e whai. Whaamangalo mai pe a whai. Wale o mātou o nanga i le mea te whina ngaro ai. O no lo mātou walea ma le vai ai. O ia mea unga le atu ai. Whātasi ma le tele o masala o mātou whaia ma le iloa po o le le iloa. Ia ui mangalo ma whaamangalo ina i mātou unga i le toto le sala o ke riso. Lo mātou wale i whaola. E whai fōi maala o mātou whanau fōwina i le a mio ma ngā ruenga o so. Ua mātou wāla au se e whamanuia i a sā moa mōre tamata. Alo whai o mātou te utai le mā lo nuu a inga ma le karisi. Ia whaaria pēlo o alofa i a lātou te itaina. A iai le rolangi i whai mitai le nei vai tau o na o le whamai.
se au whaatasi mo musuia o lātou loto, i whae unga le lei mo le muia o tamata. O mātou te talo i na fōi i tamātai pāremia ma le kāpeneta i New Zealand nei. Ia iai lo lofa i tau mo whenga uma mo le muia o tamata. Ia whapea fōi i au au na fō mai, ani i tamātai tau si mai. Ia mana ngā runga whasoso ni atu, ma whaao ngā ina o lātou lima e whai mō au whaangano lo mō tangata mawhiti. Manuia i lātou o mamai a inga pōwhare mai. Ia whapea fōi i lātou o tau ave mai tū mau le ora. Se i e whamanuia i ta māma tina mātutua i a inga, ma whale whaapitoa o tau siana. Alofamia tūpulanga o tama mtengi. Ke soaswani lo lātou tau mawhai i a onga mga kona. La ve mai lātou ai li tele o whaao sosopa. I fuala au, awa o ona mawai la au whaasai. I ola mātatau i lau o fio lo mātou o tu. Alofa i whanau o tu ina le ola, mo le sawa le mua le ola. I te whao taua ma sose no whanga, u whaatino i nai ia au o nā. Alofonia sa mo ai tau malele, mo wa vea ma pasa i sos turi manu le lo lan. Manuia whaalatu tonga o tali atu i mana o lau whana. Ona o le whaama i oti o whea mai nei mane le lan. Alofa i o tangata tāpu ai, ua le mwhai ona awa i atu i tāpu o inga ona o le pui puinga mai ni whama. Ia vefo i le nei vai tau, i loa i e tangata lo siri ese malo mana. Ia manuia atu mo uma wa afia i le nei whama. Ma ia wawe mai esi tami, mo le nei pangatia o whea ngai mai mato. Ia avea lo lolangi sao mane mu, ma sao loto mai tima. Alofa i lau e kane sia ma na ngā runga taula. Ia avea pēr mo tino e pa ia ma whama auni, whaia lo fina ngā. Wa mato talo ia le atua. Whatasi mana o lilo o lau whanau. E whatai nātu i o luma i le nei sa. Ia whaia i pēra lau whinanga. E ala ia Jesu lo mātou tupu a o le ali i whao. Amen. Tātou pese i le atua i le pese se laus furu mani whao. Se laus furu whare li inga o le atua.
mano o le atua le tamā le alo ma le angāma ko ia. Maua le matua o le launga i le tusi whaitau aso. O lo o mea mo i tātou le nei sā. Tusi whaitau aso le e whaka sā. Ai mai se le e whaka sā. Mātai o i longa tāu koe lua sifunu le tasi. Whai uku e iwa e o e sifunu. O le moto o tangata o mua ma e o muli muli. O ala langa i lātou o whapea mai. O sanga i le ano o tāwita. Ia manuia lea fio mai i le suafa o lea. O sanga i mea e au pito i lunga. O ia i Jerusalem. O na vevesi ai lea le ai uma o whapea ani. O ai e ani. Whai mautu o mawhauwhaunga o nei sao lau kama. Sei toi whesili ani. O ai e ani nei. Sei toi whesili ani. O ai e ani nei. A whai e toi whaau kuina le whesili o whai mautu. E ma whai ana whapea. Ai sia e au o ta mua whapisa pisa o ma ta pisa ai tangata. O ai le tangata o wawa o ai Jerusalem. A whai e whisiri tangata. E ma fua i sea. Pe ono ma whitianga o lo whea ngai mai lātou. Po whia maua se ma kusanga mai moe mitinga o lewa o le whātari tari iai. Pe tai. O le whisiri e lo whea turi turi loa. O ai e ale nei. A tātou wanga i atu le wā yasu ko ia, ma le tau unga o le nei wā tau le leni le nei tau sanga. O whātuina ai le whisiri o le nei sā o le laupama. O ai e ale nei o tia mai le asini. Whātasi ma le wā o tangata o ala lama. Ua longo ai tuli manu uma o le ai o Jerusalem. E mautino o lama, ua tofu le tangata ma le mawhitianga e mawhua ai o muri i a Jesu. A ua le tāmatasi se mawhitianga o tangata na suru ane i a Jesu. Ina ia wha mā lolo ina. E me whai ana tātou mātau ina. E o la whawhoi le au so o rere. E se umalama manatu i lo lātou matai. E se o tātou wa ai mua. I e na siri o na latalata i a Jesu. E tali ai le fisi. O na so. I le tusi o mātai. Sa matua ofo le au so i na ufa malu ina i Jesu le wha. A o iai lunga o le vai. Na whatu lai e le fisi. Pese ale winga o le nei tamata. Ina wau stai i a te ia le matangi ma le vai. Le ngata ia. Ina wau savali i Jesu i lunga o le vai. Sa fefefe mamanatu o le aitu. O lea na mātatau umai. A o lea li o whetalai. I o tau loto te teri. Wa lava. Aua tau te mātata. Nā fuairi manatu o Petero i fisa wali fo i lunga o le vai. E pei o Jesu. O whetala i atu Jesu i a te ia. O na savali lea ngai i a Jesu. Pei kai. Na moto. Ma apa atu le a ao i Jesu ma whaona i a te ia. O le ala lea na o ane ai ma ifo i a Jesu ma whai ane. E monu. O oe nama o le ano o le atu. Peita. Ina o fisili Jesu i o so. Pese ale upo tangata i le atari o le tangata. Po ai. O na whai ane le o isi o i lato. I manatu o tangata. O manatu nisi tangata o oe o Ioane le Baptiso. O manatu foi nisi o oe o Elia.
a o isi o oe o Jeremia. Ua manatu fo inisi o oe o so le au profeta. Peitai o Yesu na fasili. Fatutu tonu fasili le au so. A o autou. Sia la autou upu ia te au. Po ai. Ua tali Simona Peter. O oe o le keriso. O le alo o le atua soifu. Ua fetala i atu Yesu. E le si tangatana i a whaali i a te oe. A o lo ta maa oe le langa. E le tau mate lava. Pe ana fasili tonu tangata o le ai o Yerusalema. I so o Yesu. Pe ua tali le fasili. O ai e ne. Pe tai. E iai fo i la tau nei longa te e ia Yesu mana o oma. O ana mea e whai. A wā o manatu o whawhiwheina i Yesu lo latu sama le mu. I o latu tu langa i luma o le malo longa. Whātasi ma luma o tangata i le avea ma tai tai o le lotu i teina. A whai e fisili i Farisaio, Satu Kaio, tusi upu po le au sante rinifo. Me fai foi ana subia se u leo. La tau te whamatala i na ai le li o Yesu. E me fai ana whapea. O se tangata le anga i soli tu la fono. Ma whatupu vevesi. E ola fia pule. E soli sa pati ma ona so. E wala tau soli foi tu ma upu tu o leva o na ola ai u te ana mua. Le ngata i te. Ona o onga e white na i matu la fono na tu ina mai e Mose mo Israel. Pe tai Yesu na whai atu i tangata. Ia usi ta i atu i lo lato wao o atu o tu la fono a Mose. E awale whata i tai i lato wa mio. Wa tangata e a mio whafo ringa. Wa ofu i ofu tala loa i ai loa ai. Ma ta o oto ai mea sili i whainga ai. Ma na nofo ai na fo sili i su nako. Ia lofa i na fo i la tau i malae. Ma ta ua i bea i la tau i tangata. O rapi. A whai e fisili so te tai re lotu i tei. Wai e ane. E ma whai ma whaalongo ina ai manatu e pei o na tau. O ia o stangata whaatupu whaalawe lawe. E ao le tāo fia ma whawhi lemu ina. A whaifoi e fisili mo le tumutumu o tangata na muri muri i a Yesu. Tātou te ilo ai tali ese. Wāle tō tele o i lātou. Na wāwa ai i wā venga mga ruenga lofa na whaia i Yesu i o lātou. O nisi o ia tangata. O tangata tā waso o tō luana na nofo i le ama. Anga i mai i Eriko. Sa whalonga wāwhio ane i Yesu. O na ala langa lea. Le li ia le alo o tavi kai. Ia e alo whamai i a te manu. Ai le tumu o tangata. Ai na whaafifonga mana ngona i Yesu tangata mawhitia. Na whaaniu le li i ma fisili. Sa se mea lua te mana na o iai o te whaia mo o. O lo la manatu whaatasi le li ia pupula o maua mata. Ua muti vale le alofo o le li. Ua pai atu Yesu i o la ua mata o na pupula ai lea. O le alofa ua whatino ina. Ua muli atu i la ua i a te. O le ala le manatu aisi tasi a risu isue. E le no whai o na tātou tu se ina upu po o onga Yesu. Mana ngā longa. Awa a whai e fisili. Ia i la tonu muli i a Yesu. E tofu lama le tangata ma le tani. Fua i mawhitianga na fiso sani. Ma wha amalo o loi na ai i la tau e Yesu.
O whape foi au mai e tus feitau le nei sa. Le tali e tangata o lo ara lama. O Yesu le nei le profeta mai Nasareta i Galilea. O te mai i le asi. O sana i le alo o tavita. Ia manuia le fio mai le suafa o le. O sana i mea o pito i luma. O le vala awo tangata mawhitia. O lo fia maua se mapusanga mai o lato ti ngā. O manatu o le Mesia valo ia. Na whaatari tari i ei Israel. O lea ua hoko mai. A oisi foi la tau ke le taria. Moai manatu pea i le Mesia whaatavita. E sau ma le mamanu pule ma le malosi uma. E whaatoi lalo i nai malo. E le mata i lea. E manatu mau lalo pea i a Nasareta. Leo lo ta ua i lea langa i lato. I le mea i sawa i le profeta. Whapei o Nathaniel. O whaani atu e Filipo i a Nathaniel o lato maua o ia le o tusia e Mose ma le au profeta. O Yesu lea o le atali o Iosefa mai Nazaret. A e fesili Nathaniel. E mawhai ea ona tupu o se mere lei mai Nazaret. O whai atu e sau e matamata. O sila fia Yesu Nathaniel o sau i ateia. O na whitalai leo le whaauta. O le isaura e no moni e le aiso na pelo. O le tei o Nathaniel i lea sa moanga le ina fisili ai. Na e sila fia o i fia. Ua whetala i atu Yesu. Na o i lo o i lama o le mati ai le vala au atu. Vala o tu lama Filipo i ate o. Na tau tino ai e Nathaniel ma le ofi teli. Rapie. O e lama le alo o le atu. O e lama le tupu o Israel. Ua whamatala ina Yesu o le tupu. O le ala lea na lato sala ai o la au ma fola ai le ala. O talai fo e o lato ofu ma fola i lunga o le asini. Whaatasi ma le awala. Ai a fio o tuai le tupu. O na lato walama. O sana i le alo o tavita. Ia manuia lea fio mai i suafa o le. O sana i mea o pito o lunga. O whaelo atu ai Yesu o le Mesia. Lea e whaatari pia i ai Israel. Ngā fia mai e whaola i le nuu me tangata. O le tau nuunga o le valo anga profeta. I le Mesia e sau na te la vea Israel ma i ona mawhatianga. Peita. O le manatu o mātai. O le fia mai o Yesu o i whatau nuu i nai le valo anga le profeta o Sakawia ma Isaia. O valo Sakawia i le tupu e fio mai Jerusalema. E anga manu mai te i le asi. O Isaia foi o whaiana. Whaiatu i le tama whawhine e Siona. Whaauta o mai no whaau. Whaauta o ia te ianga me tau. Nea me winga o ia baro ama. O le whamoe moe wa au mai e le Mesia o wafio mai. O Jerusalema, wa au mai e le Mesia le whamoe moe fau mo le nuu matangata. E oi ina whaatafu na ina, ma vea mano fuanga o le ai si whamoe moe. Peitai e toi loa o le nuu pa ia, o le aai e uia, o le aai e le lafo ina. O whaiane le profeta o Jeremia. Whaauta. E o mai o naso. O lo fitalai mai ai le ri. O te whaatupu i nai mo tā vita le lala awa mi o tomu. E pule foi le tupu. O lana no foi inga e whaola ina ai uta. E no foi Israel mo le file mu. O le suafo le nei ta ua ai o ia. O le ri la tātou wāmi o tomu. O le fio mai o Yesu.
Ua whatau mui na ai le tele o walo a profeta I manuia e maua e nuku o Israel. A o le whaalinga o le ami au tonu o le atua o si whea mainga malona nuku. O lo tau si sia peala na pito la au tau ave o le whea mainga. E ui na tu ua e lona nuku. Lana anava tau si o le whea mainga. Ai tū mau pēa lona whamao. Ua mānawa mai e Iesu le ola fou I le mea ua le eise oma. Ua ia langa ina le loto ua le eise whamoe moe. Ma tu ina iai le whamoe moe fou ma le mauti noa I manuia o le oma. O le fisili mo le lalolani whatotoa uma. A o tato iai le amatanga o le neiva I asu pa ia ma le taununga o le neiva I tau le lene. Ua toi au mai ai le fisili na fisili ai tangata o Yerusalema. Ina o whaalongo I le tapisa ma le vava o le alanga o sana I le nu. O ai erne. O le ala utana. O ai Yesu. O tuma o ea lo whatua tua ia Yesu o le Mesia. O ia o le atua alofa muti vali. O e sila fia ea Yesu, whapei o na manatu le uso. O e sa sili o na le talata I lere. Po e sila fia ea whapei o te itai o le lotu I utaia. E fia e ola I mea o masini ai. Ina ne ia me sea o lato mamaru I vainga whatamata. E ui o lo whapolonga I na aitamata. E ale I loa whaatamata mawhatia. Whapei o tā waso na whisoa soani I a Yesu. Ma isi na suru ane I mai ese ma lofa I aile. O oe eo se tasi. E whapei o Israelu whaatavitali le Mesia e salu. Na te whasao loto I la tau mai le pule ma lofa pau. Ma tali tolunga I le Mesia whaatavita e sau I ao ma le mamaru, ma losi ma le pule whaatavita. E ui ua loa ona ia I la tau le Mesia o Yesu. Mana tua. Mai le loa whaatangata o le na whaasese na uma ina ua le eisi tasi na I ite ina lona afio mai I Yerusalem. E tia mai le asini ai leo ni kariota ma ni solo whanua teu ina sao. Afio mai ne ama e fola I lao la auma ofu. Ai le ni ka peta mu whape ona whaia I tupu o le leo langa. Whawheao mai le alanga tangata. E leo ni leo pū mo foa. Whaatasi mo fita ini tū lai whaaloa. Na longo Yerusalema atoa. Ina oia mua I le whaama maina o le mea tasi e longa I Israel uma. O lona manu tāpua. E whaia ai tāpua inga I le atua soifua. E wa vea maana o e whatau loa. Sa wha alia no sili ese I ele tau loa. Malona mana ia I la tau na mo o mia le fisosana. E na whai maana e palasi ma whamasino I nai ma lo. Ma le pule whatangata. O ia o le tupu, ma le aniki o li. E whamele apostolo pou. O le sa winga whaatasi ma le atua. E le manatu ia o se mea o maulo na tūlanga tutusa ma le atua. A o sa atu o ia e ia lapa e whai mona le winga o le polonga. I lona whanau mai whapei o tangata. O whamaralo ia ia te ia lapa. Wa ana o ina maliu na malea I sātau. O whaia ina ua toa tuli vai o malawa I le suafa o Yesu. Oe o I le langi, mae o I le lolangi, mae o I lalo o le lolangi. Ua tau fo Yesu, e laulau whainga mangotu o Yesu ke riso o le alila vaina.
Iai uai le vi inga o le atua o le tama. Ao iai le lalangi mawhitianga o le whaamai o le COVID-19. Ma tātou wanga i atu le neiva i asu pa i. Se toi fisilia le lawa. O ai ele ne. O ai e su le nā i te whātua tua i ane. O toi whaamana tu mai mo i tātou le ali. Na te le tu una i tātou i taimi o whainita. Sa ia au mai li whaamoe moe fau i a Jerusalema le a ai mo tangata. Ua le ai se whaamoe moe. Na ia ma nawa atu le olo fau ia i la tau ua fōringa tu la fōina. O ia fōi tātou te maua ai le ola ai le nei mawhitianga. O whea mai ma le raranga. O le wala au i la tau na whaafeau i a te ia i Jerusalema. O sana i le amo o tāhika. Ia manuia le whio mai i suafa o le. O sana i mea au pito i ungo. O le fōi lau ma lau talo mo le nei vai o sa. Dere ie, whaona mai i lou larolangi. Ma vera mana larolangi e mātatau i ato. A whai o ia o le tupu. Ua ia fua e pū lea mai i sa tau. A wai le aise mano e au noa mani pua ngā. A whai o ia o le perfeta. E tūla i atu mo e mawhitia mani pure sa wā a e māmosi. Whapei o na whai e a mosa le perfeta. A whai o ia o le alo o le atua. Na te whaaria lawana na pule malona mana. Iona i tu waso i te tau ai. E le mo o mia ai, le wala au ni tangata si sto tele i alatu au o mea whaatasi. E whaama mai na ai le maru au. Ai whaatua tua i le mana o le atua. E ma whaia ai mea uma. O le foi o wala au ina ai i tātou. E whaatua tua atu i a te ia. Mai le aise ma losi e whaalawe na veina na na pu. E o lawa i le oti, ma le tuku mamau. O le mwhai o na tā fia na pule a wau. Ina ua manu ma lo. Ma au mai ai le o fau tangata whaatua tō unga. Le alau tari. Se toi fisilia. O ai ele ne. Amen. Tātou vi i le atua i le vi ingai. E lua se lau, lua se fulu maritasi. Lua se lau, lua se fulu maritasi i pesi. La
Pāri mai ala silisili ese o lo mana wha mano lo le atuai. Ia mano lo ina ai o tangata i le lo lani malau fofo. Ia vefo i o tangata whapitoa, ma e whaalia ai au a venga mo le ola o lau whanau mawhitia. Ia tu mau ai pēr lo o lofa le no vai le atua lo mātou tamā. Ma ne lofa la vea ai o Iesu ke miso lo mātou whaola. Ma le mawhitanga ma le angama po ia nei i o i le whaavavau lama. Amen.